Y hoy les llevamos al rincón perfecto para hacer una escapada en otoño. Está a menos de una hora de Valencia, un pueblo al que merece la pena dedicarle un buen rato para pasear por su impresionante casco histórico o para disfrutar de un buen vino. La Sexta viaja a Requena. Es el paraíso de los amantes del vino y la naturaleza. Esta zona del interior de Valencia está cubierta por un manto de viñedos. Cerca de 40 aldeas y 9 localidades forman Tierra Bobal, una tierra con más de 2.500 años de tradición en el sector vitivinícola. La uva Bobal es la que tiñe sus caldos y da el toque de color a los campos en otoño. Es la variedad tinta autóctona. Ahora son esos viñedos que se ponen con color tan rojizo y es precioso. Un centenar de bodegas jalonan sus tierras, muchas centenarias. Esta ya va por la tercera generación. Destino de enoturismo, realizan visitas guiadas, catas y maridajes. ¡Salud! Incluso ofrecen alojamiento. Bienvenidos. Ofrecemos muchas cosas diferentes, también más atractivas para un público joven que ya no solo quieren aprender del vino, sino también vivir una experiencia inolvidable. Porque el escenario es espectacular. 2 parques naturales con rutas de senderismo, paseos a caballo o rafting en las aguas del río Cabriel. Parada obligada es también el Museo del Vino y el barrio medieval de Requena. Sus calles rezuman historia en la que el vino ha estado presente a lo largo de los siglos. Tanto es así que todo el subsuelo de la Plaza de la Villa está comunicado por pasadizos y cuevas que ya en el siglo XVIII eran utilizadas como bodegas. Esto es una pequeñísima parte de todo lo que hay en el centro histórico, en el barrio de la Villa, en la ciudad primitiva de Requena. Cada vivienda tenía su propia cueva, era una parte más de la vivienda. Una actividad que comenzó en época de los íberos según estos yacimientos arqueológicos. Es la zona de producción de vino para comercialización más antigua de la península ibérica y seguramente del extremo occidental del Mediterráneo. Un legado milenario rodeado de naturaleza, el maridaje perfecto